enw fi ydi Begw Elain. Felly, ychydig wythnosau nôl nes I cyhoeddi blog ar Lysh Cymru yn trafod be nawn ni heb bêl-droed. Ond ia, dwi'm yn gwybod be nes I heb bêl-droed. Hollol hurt. Ond felly heddiw yma oedd Cymru I fod I chwarae yn erbyn Twrci yn yr Ewros, ac o'n I wedi sgwennu'r holl dyddiadau lawr ar fy calendar I gyda'r holl exams, a dwi'n cofio oedd exam ffys fod I gychwyn yr un olaf I fod I gorffen yr un diwrnod ac oedd yr Ewros yn gychwyn. Ond naeth dim un o heina ddigwydd, ac da ni cael Ewros blwyddyn nesaf sy'n well beth mewn ffordd, oherwydd bydd y tîm wedi gallu paratoi yn iawn a bydd Joe Allen yn gallu chwarae yn iach. Felly mae hwnna'n dda iawn i'r tîm Cymru, dwi'n meddwl. Ond heno mae hi noson ofnadwy o gyffroes os ydych chi'n fan o bêl-droed. Heno mae Sheffield United fysa Aston Villa ac mae Man City fysa Arsenal, cos heno mae'r Premier League yn dechrau nôl. Does yno ddim fans yn cael mynd i'r gêm wrth gwrs oherwydd yr rheol social distancing yma, ond siŵr pan fydd y rheolau yma wedi mynd gewn ni mynd syth i'r stadiwm. Ond pan ewn ni nôl i'r stadiwm, bydd ddim yn teimlo'n fel oedd o cynt, bydd byd yma di newid I gyd oherwydd yr salwch yma. Ond dwi'n gobeithio bydd pawb yn dash, bod ni mewn lockdown wan, mae rhaid idda chi gael gobaith I edrych ymlaen i'r dyfodol sydd fydda ni cael mynd I wylio gemau bêl-droed yn fuan a bob o stadiwm a efo'n ffrindiau ni, herwydd ers 3 mis o ddim gweld neb, mae yn ofnadwy, ond dwi jyst yn methu aros ar gyfer bod dim dod nôl at ei gilydd pryd bynnag fydd hynna lle. A fel o'n i'n dweud, athon ni wythnosau heb ddim gêm bêl-droed, a wedyn nath rai gwledu dechrau nôl, dyn nes I wylio heina ar teledu. A wedyn wwan mae Premier League yn dechrau nôl, felly mae well gyda fi wylio gêm yn byw a dim fans na ddim gêm o gwbl. So dwi'n meddwl mae'r tîm sy'n yn ofal yr holl waith paratoi a'r holl testio'r players felly, maen nhw yn anhygoel, herwydd mae'n gymaint o bwysau ar nhw, a dydyn nhw ddim yn cael gymaint o credit sy'n meddwl, oherwydd maen nhw gorau bod yn gofal risgo bywyd ein hunan, trio plesio'r fans a bod dim, felly maen nhw yn neud job gret, a dwi'n mor diolchgar I gallu gael y games I wylio heno oherwydd nhw. Ond yn canol yr holl global pandemic dwi wedi ceisio edrych a sbio ar newid ffordd fy hun o edito fideos a lluniau felly ar gyfer y tymor nesaf ar gyfer y clwb Byd y Bêl. Felly fydd hwnna yn ofnadwy o gyffroes, a hefyd dwi wedi cael iPod newydd, felly gai defnyddio hwnna ar diwedd pan bydd yr gemau nôl, a fydd safon y fideos yn lot gwell gobeithio ar gyfer y tymor sydd ddod. Os fysa rhywun wedi deitha fi sa'r tymor Bêl yn gorffen dechrau mis Mawrth, so ni ddim wedi coelio nhw o gwbl, ond mae wir at tymor bêl-droed orffan ar dechrau Mawrth. Dwi'n methu credu hynna fan hun, a dwi'n meddwl gafo Bêl tymor llwyddiannus yn y pen draw, ond dwi wrth y modd cynllunio ar holl bethau yma ac arbrofi efo sut diom cyhoeddi yr transfers yn players felly. So bydd yn yr wythnosau nesaf bydd un gyfnod lle da ni yn eitha'n gadar o lockdown, ond pawb dal yn ofyn o, ond dwi'n ofnadwy o gyffroes a methu aros I fynd draw I cael Bêl yn fuan. Hefyd mae ysgol yn dechrau nôl mis yma, a wedyn gawn ni nôl i'r ysgol, ond fel dwi'n dweud, dwi ddim yn barod I mynd nôl i'r ysgol. Dwi'n rhy gyffroes yn mynd I nôl I wylio gemau bêl-droed, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn iddo chi am wylio, a cofiwch arosach yn saff. Tara!